Dios no sa faya. Awe tardi un bia mas ku ta huntu ku nos den bo famoso i dushi programa E Fe di Hesus. Awe awe tardi na Bar de Solo un bia mas riba e di seis dia. Semper e yunan di Dios rònt mundu ta rekonosé Hesus komo esun ku a krea tur kos. E Beibel ta duna un deskripshon di e dia aki komo e di shete dia. Beibel ta bisa nos ku Dios a bendishoná e di shete dia i ku Dios a santifik'é netamente pa un propósito spesial. I nos komo yunan di Dios awe tardi ke bisa bo ku nos ke estendé na abo un felis Sabat i ku bon Dios por bendishoná bosan kas na un manera sumamente bendishoná. I p'esei, un bia mas awe tardi nos ta ban resa. Nos ban resa pa e kas di orashon i naturalmente nos ta bai resa pa bo kas, pa bo famia, pa bo yunan, di la manera ku Spiritu di Dios por trese un pas i trankilidat den nos kasnan. Nos sa ku den e momentonan aki nos ta pasando momentonan sumamente temeroso. Tambe nos hermana isla Aruba Ku tin tambe tantísimo problema di coronavirus, nos ta ban resa tambe pa Aruba, nos tin personanan ayanan ku ta fiel siguidónan di e programa akinanan, asta nos tin personanan ayanan, nos ke manda un saludo pa nan tambe ku a switch a for di nan iglesia i buska e iglesia di Dios. Mi ta sumamente kontento pa e desaroyonan aki, tambe awe tardi nos kier a extendé un Caloroso feliz Sabat, un bon Sabat tambe na cada ruman aynan na Hulanda. Muy especial awe tardi nos ta pidi Señor pa su man sanador por ta riba Priscilia, aynan cu ta sperando un baby cu bon Dios por bendiciona e famia ey, bendiciona Setson tambe na manera especial, yuda nan y tur nos yunan aynan na Hulanda. Muchanan cu a bay studia tambe awe nos ta bay reza pa nan tambe. Mira ki wak. E programa akinan su intencion ta pa nos yama riba nomber di Señor pasobra nos sa cu oracion ta un di e un di e yabinan sumamente poderoso den man di e Yu di Dios. Nos ban resa awita nos tin Danny hunto cu nos, nos tin Robert tambe akinan como como admirador awe nochi, anto nos ta ban pa oracion. Danny. Nos ta resa. Amante Tata ku ta goberná den alturan di shelu, awe tardi, awe nochi, Señor, nos ta gradisí bo inmensamente, Señor, kon nos por a drenta di e Sabat Santu, Señor. Danki pa e forma kon bo a guia nos awe i tambe tur nos oyentenan i fiel skuchadónan di e Fundashon Fe di Hesus tambe, Señor. Nes momentonan aki, Señor, nos ta bai hasi un orashon, nos ta pidi bo anto, Señor, pa e kahita di orashon. Manera semper nos hasié, Señor, konfiando den Bo, Señor, ku kada un persona ku a depositá nan problemanan, nan angustianan, nan alegrianan tambe, Señor, den e kahita di orashon aki, Señor, Abo na Bo debido tempu lo sa di kontestá kada un di eseinan tambe, Señor. Pidi Bo tambe, Señor, muy espesialmente, Señor, pa e problema di e pandemia tambe ku a afektá rònt mundu, Señor, i muy espesialmente, Señor, nos bisiñanan tambe, Aruba, Boneiru i tambe nos isla, nos pais tambe Hulanda, Señor. Ta pidi Bo, Señor, pa Bo man por ta einanan tambe, pa asina nan kada un, Señor, sa ku Abo ta un Dios, Señor, ku ta protehá i mas aun Abo ta un Dios ku ta salba, Señor. Pidi Bo tambe, Señor, pa bendishoná e programa aki inmensamente tambe, Señor. Bo ta mira e trabou grandi i e desafionan grandi ku tin nos dilanti, Señor. Pero danki Dios, Señor, nos sa ku Abo ta nos tras, Señor, i Abo ta nos dilanti. Ku asina, Señor, bo por guia e programa aki tambe por yuda otronan tambe ku no sa e bèrdat, pa asina nan por haña e lus i komprondé e bèrdat tambe, Señor. Ta pidi Bo tambe pa Bo bendishoná Seti Grandemente, Señor, ku e trabou ke ta hasi, fortalesele tambe, manera semper bo hasi i awe mas ku nunka, Señor, pasobra e ta bai papia bo palabra, Señor. Ku asina kada palabra ke papia lo ta konforme bo santa boluntat i inspirá mi tambe, Señor, segun mi ta wak di e skrin, pa asina mi por papia tur e kosnan, Señor, ku mi por wak riba e skrin i tambe pa e oyentenan por mira i komprondé esaki, Señor. Tur esaki mi ta pidi bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nomber di bo Yu, ku ta Kristu Hesus. Amen i amen. Nos ke gradisí Ruman Danny awe tardi pa orashon i berdaderamente ku tur loke ku nos pidi Dios, kosnan por sosodé konforme Dios su boluntat. Ok, awe nochi un bia mas mi ke rekordá bo nos a kuminsá ku un seri di estudio sumamente importante ku ta e estudio di e buki di Daniel. P'esei nos ta bai sigui desaroyá den e estudio akinan. Anto loke mi nos ke rekordá bo ta ku sabat awor mèrdia nos lo tin un gran boutismo. Ok, p'esei nos ke hasi un yamada na kada un di bosnan ku ta ku ta studiando e Palabra di Dios i ku ta yega na e konklushon ku nos mester entregá nos bidanan na Señor, anto e oportunidat ei ta e úniko berdadero boutismo ku ta e boutismo di arepentimentu pa asina ei pasa for di kriatura i bira yu di Dios. Anto mester ta importante pa nos komprendé. Kamendi, mi ta rekordá bo ku sabat awor. Awe nochi dia lo nos tin un gran boutismo pa nos hasi preparashon. Ok, awe nochi nos ta ban den un resumen kòrtiku i pa nos ban den Daniel numero dos. Anto, un di e versíkulonan ku mi ke pa bo sigui rekordá i no lubidá nunbia den e den e estudio di e buki di Daniel ta Daniel un versíkulo ocho. Anto mi ta pidi Danny pa e resé pa mi. Anto pa nos ban wak, pa nos ke un resumen di la manera ku nos por wak kiko Dios ke bisa nos awe nochi. Amen. Ban wak ke ta bisa. Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei, ni ku e biña ku rei tabata bebe. P'esei el a pidi hefe di e eunukonan pèrmit pa e no tin mester di kontaminá su mes. Bijbel ta bisa nos den e les numero un di Daniel ku Daniel a proponé den su kurason. Wak, mi ke bo komprendé algu sumamente importante awe nochi. Mi ke bisa bo ku kada kristian tin un kaminda den nan bida ku nan mester proponé den nan kurason. Wak, e ta importante pa bo komprendé ku Bijbel ta bisa ku Daniel a proponé den su kurason Pa e no kome e kuminda di rei, ni e por bebe e bibida di rei. Anto mi ke bisa bo ku si Beibel ta bisa nos asina, ta bos di Dios ta bisa nos asina. Wak, e ta importante pa bo komprondé esei bon hoy tardi, ku Daniel ta para pa prinsipio di Dios, pasobra ta Dios su palabra. Kiko mas? Ta bos di Dios ta bisa nos ku si Daniel a kome e mihó kuminda di rei, lo el a kontaminá su mes. Ke men di? E ta bisando nos awe tardi, si Daniel a disidí di laga e kuminda ku el a siña kome na Jerusalèm, skucha bon, b'e ku ta mira kos tan grandi, e kuminda ku el a siña kome na Jerusalèm, for di unda e bèrdat a sali, Pasobra Bijbel ta bisa nos ku e bèrdat ta sali di Jerusalèm. Anto ta importante pa bo komprondé si Daniel a kome e kuminda di rei, anto siguramente Daniel lo a kontaminá su mes ku e kuminda di rei. Awe, dor ku Daniel no a kontaminá su mes ku e kuminda di rei ni ku su bibida, Beibel ta bisa nos el a risibí un karakterístika sumamente sublime ku ta registrá den Daniel un versíkulo kuater. Ban wak kiko ta e karakterístika ku Daniel tabata tin dor ku e no tabata kome nunka kuminda di rei. Anto mi a resa pa bo tambe kiko e kuminda di rei ta. Ban wak ke ta bisa den Daniel un versíkulo kuater. Hóbennan ku no tabatin ningun defekto. Beibel ta bisa nos, Dor ku Daniel no tabata kome kumindanan impuro, Beibel ta bisa ku ku nan, Daniel i e tres amigunan, nan ta tin ningun defekto. Kiko mas? Ku tabata di bon apariensia. Beibel ta bisa ku nan ta tin bon aparensia. Kiko mas? Ku tabatin inteligensia den tur ramo di sabiduria. Nan tabatin inteligensia. Wak, sumamente importante pa bo komprondé e kos aki. Wak, ora ku nan a yega na e kortenan di Babilonia, wak, no ta e ora ei nan a bai desaroyá e kualidatnan aki, pero nan a bin for di kas di Dios ku e kualidatnan aki, pasobra na kas di Dios i na e iglesia di Dios nan ta siña nan Ku bo tin ku kome konforme Dios su boluntat. Kiko mas? Ku tabata yen di komprondementu i konosementu pa deserní. Beibel ta bisa nos. ku nan ta tin hopi komportamentu, nan por a diserní. Kiko mas? I ku tabatin abilidat pa sirbi den rei su korte. Asta nan ta tin abilidat pa sirbi den rei su korte. El a kaba, no? Sí? I el a orden'é pa siña nan e literatura i idioma di e kaldeonan. Mi ke bisa bo ku tabata sumamente importante pa nos komprondé ku danki na Dios ku Daniel a proponé den su kurason. Dikon? Si Daniel no a proponé den su kurason, awe ami ku bo no konosé futuro den mundu. Dor ku Daniel por a ta tin discernimentu, e por e por a wak vishonnan, awe tardi bo ta bai mira kon Daniel a duna e rei e soño ku el a haña. Anto aparte ku el a duna e rei e soño, el a duna e interpretashon. Wak, awe tardi mi ke bisa bo algu sumamente importante pa bo komprendé pa nos bai den lès numero dos. Awe meskos, hopi pastornan, evangelistanan, apòstelnan, nan si ta kontaminá nan mes ku e kuminda di rei. Nan si ta kontaminá nan mes ku bibida di rei. Anto Beibel awe tardi mi ke bisa bo ku nan no tin disernimentu pa komprendé e profesianan di Daniel. P'esei. Beibel ta bisa nos ku na Daniel 12, e ta bisa Daniel sera e buki bo sera te na fin. I p'esei tin iglesianan, tin pastornan, tin evangelistanan, tin apòstelnan ku no por komprondé e profesia di Daniel pasobra nan ta kome kuminda di rei. Anto kuminda kontaminá. P'esei awe tardi ora nos ban pasa pa e di dos estudio. Bo ta bai mira awor ku e rei ta bai un soño. Pero dor ku e rei tabata un rei perverso, ku e no tin un relacion ku Dios, e rei no por a komprondé e soño. Anto bo ta bai mira ku el a manda yama su magno, su mag, mag, magonan, astrólogonan, miradó di kartanan, hasidó di bruhanan ku semper a gañ'é. Pa nan bin revelá na rei e soño. Anto el a bisa nan, si nan no revelá e soño, e ta laga nan wòrdu matá i nan kas wòrdu kimá. Mi ta relat'é pa bo komprendé un beki ke Beibel ta bisa. Anto ora Daniel a tende de kos, anto Daniel a manda bis'é e rei ku e, ki un desafio! Ki un desafio, mi ruman! Ku e por duna rei. E soño anto su interpretashon. Anto e tardi mi ke bisa bo e soño i e interpretashon tabata den tempu di Daniel a reina na aña 605 pa 639 pasobra e tempu ei milenium tabata baha 605, 604, 603, 6 pa manera e añanan tabata baha yega sero i drenta den nos era di milenio. P'esei nos ta na aña 2020. Anto ta importante pa bo komprondé ku Daniel e ora ei, Beibel ta mustra nos kon el a bai seke rei. Anto Daniel a duna e rei e soño ku el a soña. Anto apesar ku el a duna e rei e soño ku el a soña, e ta bai duna e rei e interpretashon. Anto awe ami ku bo por gosa di esaki pasobra no solamente nos ta studia Bijbel, pero nos conoce futuro. Amen. Anto esey ta importante pa cada un di nos awe nochi. Ban wak screen kiko ta bisa nos awe nochi. Les numero dos. Daniel les numero dos. Daniel i su amigunan a sali for di Herúsalèm, Hudá, i Daniel den Babilonia a representá e pueblo di Dios. Lugar di esei, ta e boluntat di Dios tabata loke tabata apsorbé henter nan bida. P'esei, nan lo a ninga di kome e kuminda di e rei. Wak, e ta sumamente importante pa bo komprondé ku No ta ora ku Danielnan a yega Babilonia, Daniel a bai para pa prinsipio di salú. Na iglesia, na kas, Daniel tabata praktiká Reforma Pro Salú. Amen. Anto ta importante pa bo komprondé awenochi ku ora ku Daniel a yega Babilonia, ya kaba nan tabata praktiká komementu konforme Dios su boluntat, drumimentu konforme Dios su boluntat. Wak, mi ke bo komprondé ku nan bidanan ordená a pone ku ora nan a yega Babilonia, No, el a habri un bista di rei riba nan. Kiko mas importante? Skribi. Hesus tambe a ordená su disipelnan pa keda den Herúsalèm. Kon e ta bis'é? Echonan unu, versíkulo kuater i ocho. I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Herúsalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tendé mi papia di dje. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Herúsalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e partinan i te na e parti mas alehá di mundu. Wak, Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa e disipelnan keda den Herúsalèm. Dikon? Pasobra wak, mi ke bo komprondé ku e bèrdatnan aki a sali Herúsalèm. P'esei Hesus a bisa su disipelnan, P'esei e pueblo di Dios semper ta para pa e prinsipionan aki. I ora ku Hesus a bisa su disipelnan, Keda den Herúsalèm te ora boso ta risibí poder di spiritu santu, anto el a bisa nan ku bosan lo ta tistigu di Hesus. Mbeu ta mira, lo bosnan lo ta testigu di Hesus na Samaria, na, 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 ban screen, ban screen, mi, mi kue, ban screen, no, no, ban, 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 si, aki nan. Ke ta bisa Danny? Bosnan lo ta mi testigu na, na, na Jerusalem. Jerusalem i na henter Hudea Si. i Samaria. Awo wak un ratu. E ta bisa ki nan, na e tres kamindanan ku e disipelnan den prinsipio por a yega. Pero awo e ta bisa e parti ku nos mester yega ku Reforma Pro Salú. Ke ta bisa? I te na e parti mas alehá di mundu. Beibel ta bisa nos awe tardi ku Hesus a duna un órden na e disipelnan pa nan keda Jerusalèm pa nan ta testigu di Hesus, no testigu di Jehová, testigu di Hesus. Na unda? Na Jerusalèm, na Samaria, na tur e otro lugánan i te na e último partinan di mundu. Awe tardi mi ke bisa bo ku mi ta representante di Dios te na e partinan alehá di mundu. Ku kiko? Ku e mesun mensahe di salud. Importante. Skribi. Punto klave, Unu, keda den Herúsalèm. Oké. Punto dos, Poder di Spiritu Santu. I punto tres, Boso lo ta mi testigunan. Importante, Wak, Hesus a duna nan e tres stapnan, e disipelnan. Keda den Jerusalem. Dikon? Pasobra e bèrdat di Dios i e bèrdat di reforma pro salud, kiko hende mester kome? Mester sali for Jerusalem. Bai na unda? Bai na Jerusalem, Samaria i tur esunnan ku el a bisa ei, te na unda? Ultimo partinan di mundu. Te na partinan mas alehá di mundu. Amen. A te nan. Bo mira, Jerusalem i na henter Judea, Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Wak, awe tardi mi ke bisa bo ku Kòrsou ta kai den e range di e partinan mas alehá di mundu. Pero apesar ku Kòrsou ta kai den e range di e partinan di mas alehá di mundu, mester tin personanan ku a sali ku ku tin e mensahe ku a sali for Jerusalèm. I e mensahe ku a sali for Jerusalèm ta un di e mensahenan ta e mensahe di reforma pro salud. Importante ruman. Ban screen. Unda e apòstel e apòstelnan lo testiguá? Echonan unu, versíkulo ocho, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Herúsalèm i na henter Hudea i Samaria, i te na e parti mas alehá di mundu. Laga nos tene skrin. Laga, laga, laga nos tene skrin. Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa e disipelnan, wak skrin, Ma boso lo risibí poder, poder, Ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta testigunan di Hesus, no na Jerusalem, na henter Judea i Samaria. Anto awor e ta bisa e partinan ku e disipelnan no por a yega, te na e parti mas alehá di mundu. Wak, loke mi ke bo komprondé ta ku nos awe ta representá testigunan di Hesus. I nos a risibí e poder di e Spiritu Santu. Wak, e honor i gloria na Dios. Dikon nos ta splika e bèrdatnan ku a sali Jerusalèm? Wak, mi ke bisa bo algu. Mi ke bisa bo na Israel ku e lugá na Jerusalèm e hende komo komi puru. Komo komi puru? Mi ke bisa bo tambe ku hudiunan. Apesar ku na aña 34 konforme Beibel nos ta baña tambe den e profesia kinan, nan a pèrdè derecho pa representá Dios komo pueblo. Skuchá bon ruman, kon e profesia na aña 34 te awe hudiunan no ta kome kos impuru. Hesus nunka kome kos impuru. Anto, mi ke bisa bo ke ku a bai asina leu, pasobra Abraham, ku tabata representá e hòmber di fe, nunka un kome kos impuro, asta ora ku su simia a meskla ku simia di Hagar i ku Ismael a bin, ku ta e arabirnan, awe arabirnan tampoko no kome kos impuro. Wak, mi ke bo komprondé ku e bèrdatnan aki ta kontaminá. Pero apesar ku e bèrdatnan aki ta bèrdatnan ku a sali Jerusalèm, awe kristiannan den iglesianan ta kome kos impuru. Awe kristiannan ta bisa bo grai si kome tur kos. Awe kristiannan ta bisa bo ku tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. Pero den e profesianan di Daniel akinan, bo ta mira ku Beibel ta mustra nos ku den e promé estudio ku reforma pro salud ta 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 na promé lugá. Wak, mi ta bisa bo algu. Mi ta bisa bo algu. Skucha mi bon. Bo sa dikon awe tin hopi hende no por warda lei di Dios? Pasobra dor di kome kos impuro bo tin dominio propio. Wak, otro hende ta bisa, pero, pero mi por stop di, wak, e por stop di paso, wak, e kosnan ke ta come, no, ta debilita su um, poder den dje pa bisa si of no. Apesar ku e Spiritu Santu ta yuda bo, pero wak, kada un persona tin un boluntat pa skohe. Wak, hopi bia nos no tin e boluntat pa skohe, pa para pa prinsipio di Dios, pasobra wak, nos ta come tur sorti kos. Anto e tardi mi ke bisa bo ku e mensahe di reforma pro salú ora un hende ta temperante, ora un hende ta usa e dies rekursonan di naturalesa pa e por representá un bon kristian, meskos ku Daniel, e por proponé den su kurason pa no kome kuminda di rei. Kiko mas? Ban skrin. Predicamento di un otro evangelio cu no ta esun cu a sali di Jerusalem ta resulta den atake contra e berdad y rabia di Dios ta bin riba mundu. Awe tardi mi ta bisa bo algo hopi importante. Hopi hende ta reclama nos gobernantenan. Pero awe tardi mi ta bisa bo e gobernantenan ta cay bo e gracia. Hopi hende ta reclama hendenan cu ta tira atraco. Pero awe tardi atrakadonan boso ta kai bou grasia. Hopi hende ta wak, hopi hende ta reklamá e hende ku ta pertesé den mundu ku no sa mihó. Pero awe tardi mi ta bisa bo algu pa bo komprondé bon. Loke ku Dios tin asko riba dje ta ku ora hende ta kana ku Beibel i e ta trosa palabra di Dios. Dikon? Pasobra e ta stroba e otro hendenan pa komprondé Dios su boluntat. Wak, e hendenan no ta komprondé. Wak, e gobernantenan no ta komprondé pasobra wak tin asina tantu iglesia. Pero mi ke bisa bo algu, si nos a tene na e bèrdatnan ku a sali Jerusalèm, lo ta tin un iglesia so. Anto p'esei ta importante pa bo komprondé ku e kosnan aki, e pikánan aki ta bai wòrdu dibuk riba kambiamentu di evangelio, riba e pastornan, e evangelistanan, e e e e tur e nòmbernan ku nan mester duna nan ei. Ta nan mester duna nan e nòmber ei. Apòstel ken, pastor ken, pastora, mi ta sa nunka ku tin pastora. Beibel nunka, skucha bon, Beibel nunka a ordená un pastor. Dikon? Pasobra ora bo mira Aron, Aron tabata ordená su yu hòmbernan pa traha den servisio di santuario. Awor awe nan ta, Pastora, pastora, ken a ordené? Wak, e muhé e tin su trabou den iglesia, pero e muhé no por ta pastor. Pero awe nos ta kue tur kos bruha den otro, nos ta reklamá gobernantenan, pero Beibel ta bisa nos awe ta falta den iglesianan. Ta nan a bruha tur kos. Nan a kambia evangelio. Anto wak kon Dios ta bai straf nan. Pasobra no ta ami ta bisa bo, pero Beibel ta bisa. Ban skri. Tera lo keda kompletamente bashí i kompletamente geplùnder. Bo ta tende? Anto wak. Mi laga Danny resa e título, bin skri, e título di loke nos bai resa awor aki. Bin studio numa. E título loke nos bai resa awor aki, skucha kiko e título ta. Ke ta bisa den? E huisio di Señor riba tera. Bo ta tende? Huisionan di Señor riba tera. Awor bo a wak dikon e huisionan di Dios ta kai riba tera. Paso gobernantenan a tuma sèn di Hulanda manera nan a bisa, paso tin ta tira atrako, paso Knops a bin nos ke tene di dje, ata Menki Roy ta grita un koi banda, ata mi wak pa e kos ei Dios ta rabia. Dios ta rabia ku Menki Roy, e ta rabia ku Papa Godert defuntu, paso nan a wak ta ku nan e ta rabia. Ban wak ku ken Dios ta rabia. Ban wak riba ken huisio ta kai. Wak, wak e. Tera lo keda kompletamente bashí i kompletamente geplùnder. Dikon, Señor? Pasobra Señor a papia e palabra aki. Warda, Beibel ta bisa nos ku Señor a papia e palabranan aki. Señor, ki bo ke bisa nos? Wak e. Tera ta lamentá i ta marchitá. Mundu ta padesé i ta marchitá. E orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé. Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan. Beibel ta bisa nos ku tera ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan. Beibel ta bisa nos ku tera ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan. Dor di ken? Dor di gobernantenan? Dor di hendenan ku ta tira trako? Dor di hendenan ku ta. Wak, wak dor di ken, Señor? Wak dor di ken? Pasobra, pasobra nan a transgresá lei. I bo, sí. Pasobra nan a transgresá e leinan. Beibel ta bisa nos, un di e motibu ta ta, pasobra nan ta transgresá e leinan. Bo sa kita si ko'i? No ta gobernante no. Ena ku ta bisa bo ku lei ta kaba na krus. No ta mester lei mas, nos ta poi grasia. Nan ta transgresá e leinan. Kiko mas? A viola statutonan. Beibel ta bisa nos, Dios ta rabia pasobra nan ta viola statuto. Wak, dikon statutonan? Pasobra Moises a skibi e lei di salud komo un statuto, un statuto legal. Anto Beibel ta bisa nos ku nan ta kibra nan bisa kiko? Si hende nan gradisi komo e kos. Wak, bo ta kere bo por siña un hende ku Beibel no ta kana bai misa asina aki. Anto bo ta siña ku lei ta kaba na krus. Beibel den bo man. Beibel den man. Aso nos ta boi grasia no boi lei. Anto bo ta bisa ku e sabat ta klaba na krus. Sabat ta boi diu. No, no bai nan tras. Anto e ta ku Beibel ta bai iglesia. Anto, anto Dios ku a krea tur kos, ku ta bisa nos ku ni, ni, ni maske un yota ni un tilde di lei lo no pasa te tur kos ta kumplí. Hesus a bisa nos, ta e mesun Dios. Anto hende ta siña otro hende aki bou na tera. Mientras tanto gobernante ku mester di, di, di un iglesia poderoso ku tin un mensahe, awor ta yen iglesia ta grita, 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 grita yen ku. N ta pensa pa bai ma nan sa no nan bai. Wak, bo ta kere ku, ku, ku Rehonan bisa kombertí awe e sa ta kua na kua iglesia tin ku bai? Wak, ta se tende bos di Dios so, e por sa ku Dios tin un iglesia ku ta warda tur lei. Amen. Amen. Tantu e lei salud ku e dies mandamentu, inklusive e sabat. Wak, si e Spiritu di Dios orden'é pa e skucha. Pero si e ta bezig ku dan ke bringa kuné, asta nan a bisa kiko, nan a puta su patras di Facebook. Wak, e hòmber tin tempu pa pa skucha Spiritu Santu. Anto por último, e sa ki tur skohe. Bo sa dikon? Pasobra tin tantu iglesia ku ta grita no warda lei. Bisa bo no tin kome tur kos. Tur loke Dios a krea ta bon pa kome. Anto Beibel ta bisa nos, Dios ta rabia. Wak ki Dios ta hasi, wak skrin. A kibra e aliansa eterno. E aliansa eterno ta e Sabat. Dikon? Wak, for di e di shete dia, ora Dios a kaba di krea, Beibel a bisa nos ku Dios a konstruí, Dios a krea e Sabat riba e di shete dia. Anto Beibel ta bisa nos, den Isaías seis, seis, 22, 23, ku ora tur kos wòrdu renobá, ku nos lo bin di Sabat pa Sabat pa bin adorá Dios riba su dia santu, pa duna Dios honor i gloria, nos lo bin buig dilanti Hesus. P'esei e ta un kiko? Un aliansa eterno, e Sabat. Anto awor Dios ta bai bisa nos dikon huisio no ta kai. Wak awor. P'esei. P'esei un maldishon. Ke di bisa bon Danny, bisa pa nos skucha. P'esei un maldishon ta devorá tera. Ta tende ke ta devorá tera? Pasobra ta tende ke ta devorá tera? Ta falta di gobièrnu no. Ta pa falta di hendenan kuminsá yuda gobièrnu. Yuda Rhuggenaath. Pensa ku awe mester tin un toke de keda so ta sabat. No toke de keda pasobra tin tin coronavirus no. Toke de keda so ku sali kai awe nochi despues seis ora. No? So awe mira kila awor ku na Israel no ta ketu ketu. Pasobra e nan ta rekonosé e sabat komo kreá pa Dios. Pero awe no. Ta trap'é. Ta bisa no ta mester ta pa Dios e ta ku tur e kosnan anto wak kon maldishon ta devorá e tera pa falta di e pastornan ei pa falta di evangelista wak riba Facebook bin papia ku Dios ta Dios nan ta representa asina ma ami si no ta bin bira bira ke kos aki. Miedu pa bisa, mi ta bisa bo e kos pasobra nos yega na final. Historia di e mundu ke bai sera i hende mester skucha bos di Dios. Evangelistanan, pastornan, ta pa nan falta un maldishon ta devora e tera aki. Siñando kos robes, enrikesé nan mes. Skucha bon, anto Dios ta bai bendishoná e lugá aki. Dios ta bai bendishoná e lugá aki. Dios ta pone angelnan spara e lugá aki. Sa dikon? Pasobra nan habri porta pa bèrdat wòrdu ekspresá, no novela, bèrdat. Novela ta keda pafó. Bo sa no, by the way, bo sa ora mi ta wak novela no, mi ta keda hopi kos, ora mi ta wak novela e ta dentro un mundu di fantasia. E tambe ta un kuminsá un novela. E ta siña hòrta, siña kòrta rea, siña tur ku nan novela. Semper den novela ta kòrta rea. Bai ku e bon bon. Mi ruman wak, nan bisa bon kos. E mundu aki ta sigui bai di mal en peor. Pero ora ku nos abri nos kas, nos manera aki Bons TV, un bendishon, habri porta pa bèrdatnan wòrdu ekspresá. Spirit di Dios ta riba e lugar. Spirit di Dios ta riba dje. Kiko mas? Ban screen. I esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. Ha, bo a mira, nos ta kulpabel. Ta kulpabel si nos a kiko? Nos a transgresá lei. Kibra e statutonan. Ha? Kibra e aliansa eterno. No ta mester warda sabat, e aliansa eterno. Den shelu nos sabat nos ta bai warda. Amen. Riba e ser di asamblea. Nos lo warda sabat di Señor. No, no, sabat bai Deu. Ken nan kos kens ta skibi den Beibel? Ba mira dja lo bin skibi den Beibel? No. Pero bo ta laga bo ta gaña bo. Irma, a mi manera di papia ta asina aki. Ke men no verwacht ku mi ta papia manera di pastor, si mi ta pastor. Dòkter ta Señor ke bisa nos, rumannan. Dios ta yama nos. No laga nos wòrdu engañá mas. Wak e promé señal ku Hesus a duna su disipelnan den Mateo ta wak pa nan gaña bo sa. Hopi lo bini den mi nòmber i bisa nan ta nan tambe ta na Kristu. I nan lo gaña hopi hende. Pero loke mi ta bisa bo akinan ta e bèrdat i nada mas ke bèrdat. Beibel ta bisa nos, e bèrdat ta hasi nos liber. I Beibel ta bisa nos tambe, solamente e yunan di Dios ta skucha su bos. I laga mi bisa bo un kos, mi tin satisfakshon pasobra sabat awor nos ta bai boutisá yunan di Dios ku a skucha su bos. Wak, tende, yunan di Dios ta kalidat. no ta kantidat. Screen. P'esei e habitantenan di tera a wòrdu kimá i poko hende a keda. Ate, bo a mira? Bo a mira e problema? Bo a mira unda nos ta ibando? Mira unda nos ta bai? P'esei awenochi Señor ta mustra nos ku e bèrdatnan ke sali Jerusalèm. P'esei Daniel a proponé den su kurason pa e no kontaminá su mes ku kuminda di e rei. P'esei bo tin ku komprondé ku Daniel tabata un hòmber di Dios. E su bida sano, ordená di biba, na mantené su mes na temperansia. Loke ta kome a pone ku awe nos tin futuro den mundu. Importante. Ban screen. Akinan bo ta mira riba screen. Promé ku nos drenta den e studio, akinan bo ta mira e soño ku rei a haña den imágen di un hende. Wak komo ku ta futuro di hende den mundu, bo ta mira e mundu ta drai, e ta den man di Dios. Bo a mira einan? Wak esaki ta símbolonan pa bo komprendé mihó. E mundu ta drai den man di Dios, anto bo ta mira e imágen. Ta historianan ka sosodé for di Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma pagano i Roma papal. Esaki ta e soño ku rei a haña. Ban wak e. Slim. E soño di Nakubudonosor. Ban wak e ta bisa. Daniel dos, versíkulo un. Awor, den e di dos aña di e reinado di Nakubudonosor, Nakubudonosor a soño, a soña soñonan, i su spiritu tabata asina tribulá ku su soño a bai. Oke, Beibel ta bisa nos, despues ku e yunan di Dios a wòrdu inkorporá den e kiko? Den e korte di Babilonia, ora nan a kuenan komo rehen, Beibel ta bisa nos ora nan ta ei den i nan a kuminsá move kaba, Beibel ta bisa nos ku e rei a haña un soño. Pero Beibel ta bisa nos ora e rei Nabucodonosor a haña soño, Beibel ta bisa nos ku e tabata tribulá. Awor kiko Beibel ke bisa nos ku e ta el a keda tribulá ora ora nan ta minta tribulá? Ban wak ke men. Slim. Tribulá, punto un, den dos. Den dos. Wak, te ora bo ta lanta meinta wak bo, e, e kima soño atrobe. E, e, asina, bo sa kiko Dani? E, e ta ki, bo, bo ta kuminsá piska e soño. E, e, te ora bo ta gaña bo mes tambe, so, baki, baki soño. Te ora bo ta, baki gaña bo mes, baki buta un koko bo soño ku bo no a soño. Wak, el a kuminsá, wak, el a keda den dos. Kiko mas? Punto dos, instabil. Tabata instabil. Kiko mas? Tres, duda. Punto kuater, un spiritu ku no por deserní. Esei ta tribulá. E e rei aki, e no ta tin un komunikashon ku shelu. E no por komprondé e futuro ku Dios a dun'é. Anto ke e rei a hasi? Ban wak srin. Daniel dos, dos, E ora ei, rei a duna òrdu pa yama e magonan. Ata e hòmbernan ku ta skof konfia den dje. Magonan, ke mas? E astrólogonan, Sí. e hasidónan di brua i e kaldeonan, pa splika rei su soñonan. Asina nan a bin i a para dilanti di rei. Kiko ta pasa e ora ei? Daniel dos, sinku, Rei a kontestá i a bisa e kaldeonan, Mi desishon ta firme, Si boso no bisa mi e soño i su interpretashon, boso lo wòrdu kòrtá na pida pida i boso kasnan lo wòrdu hasí un monton di shushi. Beibel ta bisa nos, Den bo Beibel ta bisa bo ku rei a keda preokupá pa e soño. I el a manda ama hendenan ku ta konfia. Hasidonan di brua, wakdónan di karta, wakdónan di signo. Mi ku awe meinta, tin ora meinta ora ta kore lanta, nan kore ta buska koran pa e wak signo. Ata signo bisa mi wek ku mi mi ta bai un gai wak no kere ku nai ruman. Wak Dios ta e úniko ku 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 por revelá futuro. Anto el a revelá e futuro pa nos den e profesianan di Daniel. Anto Beibel ta bisa nos ku e rei akinan, el a haña soño, el a manda yama su hòmbernan ku ta konfia semper den dje. Magonan, astrólogonan, hasidó i bruanan, ta nan ta gañ'é semper. Nan a gaña rei mata hom. Ora el a manda yama nan, so e ta konfia den nan. Pero e biaha si e soño a impreshon'é, e ta kende, Entonces si bo sa no bisa mi e soño akinan, mi ta laga. Kòrta bosan pida pida anto kima bosan kas ku famia ku tuko. Awor hasido i bruhonan den problema. Awor astrologonan ta den esunnan ku ta wak wak strea, astro, ah, horoskop, ah, tantu number, ah, tira karta, bo ta mira ku nan tur na televishon. Danki Dios, Bons TV ta un hòmber stabil. N ta ku malunan ke drenta aki den. Mi ta bin tira karta ku ku malunan den su lugá. Lugá chikitu ke amo. Otro lugá grandi nèchi ku no ta bin bisa signo. Na e momento aki nos ta haña signo tira karta chik chik chik. No yu. Dios ta den kos tan rumannan. Dios so por wak futuro. Anto e ta bisa nos, e rei bisa nan, si boso no bisa mi soño, mi mata mata boso. Ta kima boso, kima boso kas. Kiko ta pasa e ora ei? Ban wak screen. Daniel dos seis, Ma si boso konta e soño i su interpretashon. Ta e rei ta bisa, si. Boso lo risibí regalo, rekompensa i gran onor serka mi. P'esei, konta mi e soño i su interpretashon. Wak, mi ke bisa bo semper nan a gaña rei. Pasobra nan ta bisa rei, rei, a bisa nos mas o menos. Mi ku dòkter ta, mi por bai un dòkter no. Wak, ta bo ta bo dòkter. Ki bo ta sinti? E barika. E pia tambe. Wak, e ta puntra bo tur kos, despues di sabi no, ta tal ta kos. Wak, e dòkter por bisa wak, bo ta para bisa tal ta kos. Anto bèrdat, bo tin ku bis'é pa e bisa bo. Anto awe e sine e mago i astrologonan kier hasi ku rei. Pero wak ki rei ta hasi awor? Ban wak. Daniel dos versíkulo bintikuater te ku bintinuebe. Ke ta bisa? P'esei Daniel a bai serka Ariok, kende rei a nombra pa destruí e sabionan di Babilonia. A mira, kemen di Daniel a bai serka Ariok. Pasobra ta Ariok tabata esun ku a òrdu fo'i rei, si nan no bisa mi soño, wak nan niun por bisa futuro. P'esei awe, ruman wak, mi ta bisa bo un desafio. Ruman wak, nan a bisa bo ku no pa desfamá. Mi ta yama un hende bin splika mi den otro iglesianan e futuro den e koki. Si un hende por splika mi, e tin ku kuminsá ku lei salú. Awor mi mente ora lei salú, bo ta kere bo por splika hende? Anto tin mas kos. Tin hopi kos den e koki bo ta bai siña ku e nan e por bisa bo nan, p'esei nan por dun'é. Bo ta kere un hende ku ta siña un hende den iglesia pentekostal, den iglesia por bin kuminsá duna bo e kos salú aki? Ta asina lo kuminsá tòg? El a kuminsá ku lei salú. Amen. Promé kapítulo. Ah no, Danny. Anto kinan bo ta mira ku un bia mas e palabra di Dios ta en rason. Ban screen, rápido pa nos ora. Daniel a bai saka Ariok, anto el papia ku Ariok, kende rei a nombra. Pa destruí e sabionan di Babilonia. Aha. El a bai i a papia asina aki kuné, No destruí e sabionan di Babilonia. Hiba mi den presensia di rei. Gloria a Dios, sí. I lo mi duna rei e interpretashon. E ora ei Ariok a hiba Daniel lié den presensia di e rei i a bisa asin'akí, Mi a haña un hòmber entre e eksiliadónan di Huda. A tende? Entre e eksiliadonan, esunnan ku nos a kohe komo katibu. Amen. A Di e pueblo. Huda no ta un di e tribunan di Israel. Amen. Ta e iglesia di Dios. Hòmbernan ku ta kome kos pa loko. Awe meskó. Amen. Anto e ora el a kore i be, e di ku Mai un hòmber ta bin splika bo kos. Mai un hòmber ta bin splika bo loke bo a soña. Wak, wak, wak Beibel. Dal screen. Ma Ku el a por haña duna un. e rei e interpretashon. Sí. Rei a kontest'é i a bisa Daniel, ken su nòmber tabata Belsasar, Bo por splika mi e soño ku mi a mira i su interpretashon? Mi ruman wak, ki un desafio! Ki un desafio! Pero Dios ta den koki. Bo sa dikon? Dios tambe mester a yuda Daniel pa duna nos futuro den mundu. Wak, si no tabata pa e soño aki, lo por ta mi tambe lo a lanta un iglesia. Pero dor di e soño aki, mi a ripara ku mi no por lanta nun iglesia. Mi no por bisa mi mes kos, mi tin ku bisa kos di Dios. Ban wak ke ta bai pasa. Daniel a kontestá dilanti rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei a puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni mago, ni adivinadó no por konta rei esei. Awe tardi wak mi ta bisa bo ku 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 poder di shelu. Niun pentekostal, niun evangelista, niun metodista, niun katoliko, niun no por splika e soño ki awor pasobra pa mi buya no, pa bisa bo e bèrdat. Meskos ku Daniel por a bisa e rei e bèrdat sin miedu, mi tin ku bisa bo e bèrdat sin miedu. Nan por splik'é. Pasobra ora bo ta splik'é, bo mester ta kumplidó kuné. Bo a imaginá bo si mi ta kome porko, mi ta bin bisa bo e lei di keme? Lei salú. Lei salú. Bo a bisa ku mi ta kome karkó, mi ta bin bisa bo ku mi ta bin duna e estudio keme. Mi ta bisa no, no, e di e konan ta yen símbolo, no wòri kuné no. Na como no, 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 hermana, ban, ban. Bisa alabá Señor, grita, canta trese dia sua, claro. Nada ban pa tin cos pa mi. Ban pa nos termina. Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. Sí, gloria a Dios! Ban ke, ke la I el bisa. a hasi konosí na Rei Nakubodonosor kiko lo sosodé den último dianan. Ba tende? Beibel ta bisa nos Ku ku Daniel a bisa e rei ku Dios ta bai revelá bo kosnan ku ta bai sosodé den e último dianan di es mundu akinan. Bo tabata sa ku tin kosnan teribel ta bai sosodé den e último dianan? Ban screen. Esaki tabata bo soño i e vishonnan ku a pasa den bo mente. Gloria a Dios! Awor Daniel ta splik'é. Sigui riba screen numa. Miéntras ku bo tabata riba bo kama, miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. I esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Gloria na Dios! Daniel a bisa e rei, Dios a revelá na Daniel dor di un mente lumpi, un kurpa sano, un mente sano, palabra di Dios ta drenta. Enton e palabra di Dios drenta despensa, e por a bisa e rei kiko e rei a soña. Ku e rei ta preokupá pa futuro. Ban wak. Wak skin. Daniel dos versíkulo 30, Ma pa loke ta ami, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku mi tin mas sabiduria den mi ku den kuatro den kualke otro hende bibu. Sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na rei. Para un ratu, mi tambe ke bisa meskos. Ruman, wak e kos aki, un di kuenta mi ta mas sabí, un di kuenta mi ta mas santu. Wak, ora mi sali afó, mi tambe tin ku lucha pa mi alkansá. Wak, e kos aki tin kuenta mi ta miñó ku bo. Dios a duna nos e lus pa nos duna loke Dios ke pa nos komprondé. Loke Dios ke pa nos sa, pa e interpretashon di e soño akinan Dios ke pa nos duna otro. Wak, un ta kuenta mi ta bin bisa bo mi ta mihó, mi ta mas grandi, ta mi papá. No ta e kos ei, no ta e orguyo malu ei. Mi ta kai muri aki bou no, ayo! Isa seti bai bera. So e no ta nada. P'esei Daniel a bis'é, Kiko mas? Ban wak. Sino pa e propósito. Di hasi e interpretashon konosí na rei, i pa bo komprondé e pensamentunan di bo kurason. Screen. Unu, sabiduria, dos, mas ku otro hende. Ban, screen. Akinan bo ta mira kon Daniel ta duna rei su soño. I den fondo ayanan bo ta mira E imágen ku rei a haña. Wak ta bisa nos. Pakiko anto? Pakiko anto? Pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na rei. Meskos ku nos. E úniko manera ku nos a bini aki awe ta no pa nos akusá niun iglesia, no pa nos akusá niun pastor. No ta e intenshon ei. Ku ta e intenshon mi ta bini aki awe, mi no ta bini. Pero mi ta bini pa mi hasi loke ta di Dios. Konosí na bo. Bo sa dikon? Pasobra via di dje tin un plan ku Dios a traha pa bo. Kiko mas? Ban pa nos yega. Daniel dos, versíkulo 31 te ku 33. Awor e ta duna e rei e kos. Abo, o rei, tabata wak, i mira, tabatin un estatua ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario. Tabata pará bo dilanti, i su apariensia tabata teribel. E kabes di e estatua e tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, i su palu i pia di heru i su pianan un parti di heru i un parti di klei. Gloria na Dios! Wak, Daniel a duna e rei e soño ku el a soña. Ainda no duna e interpretashon, pero el a bis'el. E kabes ta di oro, e pecho ta di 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 plata, e e e mas aki bou ta di brons i te abou di heru i te abou heru ku lei. Wak, tur e kosnan tin un nifikashon. Dikon? E ta mustra bo ku oro ta degenerá bira plata i plata ta degenerá bira brons, brons ta degenerá bira heru i heru ta degenerá bira heru ku lodo. Dikon? E ta mustra nos einan kon hende a degenerá. Degenerashon di hende den e imágen. Esei ta mustra nos. Hende a degenerá. Ah, anto bèrdat, hende a degenerá. Anto despues e ta bai mustra e rei ku e rei ta representá e kabes di oro, pasobra Dios a duna e rei E orden pa e por a reina di aña 605 pa 539. Esei ta loke Dios a duna e rei pasobra ta Dios ta pone gobierno i Dios ta kit'é. Ban wak kon Beibel ta bis'é. Ata kinan. Akan bo ta mira kon Daniel a mustra e rei e soño ku el a haña. Anto esaki ta futuro den mundu te awe. Ku el a kuminsá na Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma i Roma pagano, ku ta e pal i pia di heru, anto aki bounan ku ta e heru mesklá ku klei, bo ta haña e dies nashon di Europa ku nos ta haña ku ta Bèlgika, Alemania, Fransia, Luxemburg, Hulanda, Spaña, Italia, Portugal, Suisia i Inglatera. Wak, e ta importante bo komprondé e prosenan aki. Ban wak kiko mas. So, tin un ta klata hopi kos tin. Ban wak. Daniel dos, versíkulo 36 te ku 38. Esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Oke, awor ta interpret'é. Abo, o rei, ta e rei di reinan. Na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. Pa mira, ta Dios a duna e rei aki e poder ku e por a goberná. Kiko mas? I unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, el a entregá nan den bo man i hasi bo goberná riba nan tur. Aha. Abo ta e kabes di oro. Beibel ta bisa nos Ku Daniel a bisa e rei ku e lo reina komo e kabes di oro, komo rei di Babilonia. Awor mi ta bisa bo algu, e rei tabata preokupá ku e soño, pasobra e rei den su kabes ya e ta kuminsá pensa ku un dia e lo pèrdè e reinado. I p'esei ta drumi preokupá, pasobra Babilonia, ora bo mira kinan un leon, ta kiko? E rei di selva. Tabata un reinado sumamente poderoso i ku hardinnan bunita, ku awa ku, mira ki e ta tin, e ta bisa ku e ta tin un hardin ku awanan ta kore ku sublime. Wak, su murayanan tabata murayanan diki. Kementi ta un reinado ku lo pèrdè su kiko, su reinado fásil. Pero e rei tabata preokupá riba e kos aki, pasobra e ta pensa e ta hende i e ta pensa ku e lo reina pa semper. Anto e ora ei, Dios a dun'é e soño, anto Daniel a bis'é, Pero abo ta kabes di oro so, ku despues di bo lo bin un otro reinado di Medo-Persia. Pero ban wak kiko e rei ta hasi. Rápido. Screen. Ate, ke ta bisa? Abo ta e kabes di oro. Daniel dos, 37 te ku 38. Bo ta mira kinan, bo por skibié e kabes di oro. Babilonia a reina for aña 605, ke ta riba screen? 605 pa 539. Esaki ta e reinado di rei Babilonia. Despues di dje ta bin guera, anto e ora ei Dario ta kue kiko? E reinado di Babilonia, anto e bo ta Medo-Persia. Ok? Importante. Pero ban wak ki ta bai pasa pa prome ku nos termina. Daniel dos, versíkulo 46 te 48. E ora ei rei Nabucodonosor a tira su kurpa abou ku su kara te na suela. El a bira kontentu. Ke el a hasi? I a adorá Daniel. I a duna òrdu pa presentá na dje un ofrenda i siensia di holó dushi. Rei a kontestá Daniel i a bisa, Seguramente bo Dios ta e Dios di diosnan. Gloria a Dios! I. I e Señor di reinan, i esun ku ta revelá misterio. Ya ku bo a revelá e misterio aki. E ora ei rei a halsa Daniel i a dun'é hopi regalo grandi i el a i el a hasié gobernante di henter e provensia di Babilonia i hefe supremo di tur e sabionan di Babilonia. Gloria Dios! Ora un hende para pa Dios su palabra, Dios ta para p'e. Amen. Mi ke bisa bo ku Daniel a bira e di dos hòmber Amen. den e korte di Babilonia. Despues di rei ta Daniel. Gloria Dios! Anto tende wak un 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 hende ku nan komo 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 katibu, komo prezu, prizonero, eksliado. Anto el a bira e di dos hòmber pasobra el a re el a rekonosé ku e ta un hòmber di Dios. Anto el a revelá e rei e soño di e rei. Ban wak kiko e rei ta hasi awor. Rápido pa nos terminá. Rei su akshon. Daniel tres versíkulo un, Rei Nakubudonosor a traha un imágen di oro, lokual su altura tabata sesenta kodo i su hanchura seis kodo, i el a lant'é den e sabana di Dura, na e provensia di Babilonia. Beibel ta bisa nos, Awor ku Daniel a bisa e ta kabes di oro, ku e ta reina te kinan, ku un dia el a bai pèrdè su reinado, rei a rekonosé Dios ku boka i el a hasi un otro akshon. El a laga traha un imágen kompletamente di oro grandi, anto el a pone den e yanura di Dura. El a pone den un lugá manera Brionplein. Wak, pa tur hende rekonosé e kiko. E komo esun ku ta bai reina, pasobra e ta e, el a ser kompletamente di oro. Wak ke ta pasa ku rei. Atrek, Daniel tres versíkulo un, Bo ta mira enanan, el a laga traha un imágen kompletamente di oro. Pasobra e kementu e ta reina pa semper. Kiko mas? Kiko rei a hasi? Unu, desobedesé Dios. El a desobedesé Dios. Pasobra Daniel a bis'é, Bo ta kab'é ora el traha e imágen kompletamente di oro. Kiko mas? Screen. Punto dos, Rekonosé Dios ku boka, no den akshon. Sí. Tres, Rei a bira peor ku e promé. Sí. Kiko ta pasa ku un hende manera rei? Aha. Unu, e ta desobedesé Dios. Dos, e no por heredá e Reino di shelu. Awe nochi mi ta bisa bo algu sumamente importante i pa bo komprondé un di estudio ki ta bisa riba. Mi rumannan, bo sa ku tin hopi hende manera rei? Dios ta bisa rei, bo ta kabes di oro. E ta bisa, Gloria Dios, aleluya. Pero den e gloria Dios, aleluya, i bisa Daniel, bo Dios ta riba tur dios. I di wara un rato, mi ta bai traha imagen completamente di oro. Bo sa cuantu pastor tin awe asina ei? Gloria Dios, aleluya! Den iglesianan, pero e sabat ta claba na cruz. Gloria Dios i aleluya! E sabat pa judiu. Gloria Dios i aleluya! Gracia ku mi tokó. Glo wak kontrali di palabra di Dios, meskos ku rei. Masha tantu pastornan tin asina. Masha tantu evangelistanan tin asina. Masha tantu hende ku ta grita Hesus, Hesus, pero no ta hasi su boluntat. Awe tardi, awe nochi anto, mi ke bisa bo ku e studio no sigui otro un bia. Pero mi ke bo komprondé ku Dios ta yamando su yunan. No bisa Señor, Señor, anto hasi otro ko. Ora un hende bisa Señor, Señor, ta pa hasi boluntat di Señor. Daniel a splika e rei e soño. Anto tende mi rumannan wak, wak pa bo keda sintonisá. Keda sintonisá Bons TV. Pasobra bo ta bai skucha poko kos. Ku Dios ta bin revelá bo. Pa ken? Pa mi buya? No. Pa honor i gloria na Dios. Pa duna Dios e honor kon importante su palabra ta. Anto mi ke bisa bo pa nos terminá. E rei a ke desobedesé Dios. Otro siman, otro siman djaluna, bo ta bin mira dor ora e desobedesé Dios, diabel ta pone hasi loke e ke. Ora ku el a desobedesé Dios, diabel di kuné, Laga nan adorá e imágen. Pa mira, anto e ora ei el a saka un dekreto pa tur hende bin adorá e imágen. Diabel a drenta. Awe meskó. E ta bisa den aki. E ta bisa ora Satanas, e no kuminsá papia den lenga. Ora diabel no, mira aki, bo ta bai kontra Dios su lei? No, e ta tabata otro kos. Wak, bo ta bisa aki, no gai si komi tur kos. Mi ta testigo di Jehová mi ta. Bo sa ke Dios a despues? Laga bo yu muri. No tuma sanger. Wak, wak, diabel ta astuto. Wak, e ta, e ta gaña nos. Pero awenochi, Dios su palabra ta mustra nos ku Dios tin futuro den mundu aki den su man. Mi pregunta ta, bo ta skucha na su bos? Bo ta laga Dios mustra bo su bèrdatnan? Ku bon Dios bendishoná bo. Pas di Dios sea den bo kurason. Djalu nos ta terminá e promé lès. I ku bon Dios kompañá bosan te ora ku e trabou ke lo kuminsá, Dios mes kab'é. Nos ta resa. Amante Hesus, Tata di amor, awe nochi Señor bo palabra ta si amen. Amen Señor. Nos ke skucha bo bos. Nos ke hasi bo boluntat. Ora nos skucha bo palabra, Señor, no logra nos hasi manera ei. Alabá bo, glorifiká bo, pero hasi nos mes kos. Laga nos skucha bo palabra i hasi loke bo palabra bisa. Den bo palabra bo ta guia nos. P'esei bo palabra mes ta bisa ku bo palabra ta un lampi pa e lusa nos kaminda. Danki awenochi ku bo a spièrta nos, hiba nos nos kasnan. Esunnan ku tin ku bai nan kas, esunnan ku ta na nan kas mes, bendishoná nan kasnan. No ku bendishon material, pero ku bendishon spiritual, ku nan mentenan por habri, komprondé e palabra di Señor, i ora ku nan komprondé, nan entregá nan bida na bo. Ta nos rogamentu i nos pidimentu, huntamente ku pordon mi falta, mi ta pidi den e dushi tambe poderoso nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Ku bon Dios benshoná bo. Fundashon E Fe di Hesus ta presentá un seminario nobo saká for di e buki di Daniel. E nightmare ta kuminsá ora ku e rei ta haña un soño ku ta torment'é den.